Báiyain, hálot de asé bezur dehá zar, zedíkin añárar morár bútoror hókolla ham goródde báiyain asó, zedíkin baár kúlor hókolla ham goródde báiyain asó, ze ze fáthor báiyain óiba ó, hár Rohingya beggínottún hókolla intezar goródde báiyain, hálot bezur dehá zar. Bormar siyasi fáth óiti, Bormar de asé militari átiyaror fáth óiti, Bormar de asé oinno átiyaror fáth ola óiti, Arkanor Mogor átiyar ola fáth óiti, Arkanoré modot goróya fáth ziín asé, iínor obosta loiyóre, ar Bormaré modot goróya fáth ziín asé, iínor obosta loiyóre endilla buzá zadde, añárálla mumikká zaiyóre bicí andár asé. Añárálla mumikká zaiyóre bicí andár óibo de yían dehá zar. Andár yíanoré de asé añárattú ki gorí sóli faijjum de, ki gorí fór loi faijjum de. Yían de asé hár átot mazé ektiyari asé, hone gorí faribó andár, andárottu fór nelibar, zibáye andárot mazé kélai goró, aziya gúr gorí andároré, aziya fór nelaiyóre di faijjé, zedíkin añárar Rohingyar hátiyar dóriya hókor ham goríya báiyain asé, Rohingyar hókolla jihad goródde báiyain asé, itará faribó de. Itarár uore darmodar. Ar añárar Rohingyar parti, aziya ibá mille, ibá mille, ibá mille, millóde báiyain alhamdulillah, benta cúkuriya, miliyóre gorónnan betor, mani mili goródde óile. Sóiyir uore kessú de asé mille buli hoi siyasi lainot gile goi. Mani de asé Mogor lainot gile goi, kessú mille buli hoi oro de asé ekzon loi ducmoni gorár lainot fori gile goi. Ar kessú mille buli hoi militari ziyán no sole, yíanot zodi zaf dibolla, uçíbolla kucíc goródde óito gile, onorár kesti soledde yían foijjonto boni zaiboi. Yíanottún hoó zadde hás gorí añárar bútore, zedíkin koronor bútore añárar freedom fighter báiyain ókkol asé, añárar Ataullah Amin sáfor hásé foijjonto, zedíkin de asé añárar, mani hókolla ham goródde, mani decór bútore óiti, baáre óiti, zedíkin añárar demak ola báiyain, siyasot knowledge ola báiyain asó, beggínottún e hotá yíanoré, thaim yíanoré de asé, dur kimot diyóre bafon sáde, añára hon hálotot zaigói. Añára side department milli, Rohingya milli, en hoi añára de asé kúci banair. Walekin añárálla fisóttu ki fán buadde yían añára no dekír kella, no dekíyum no hono. Yían de asé añárar, zibá niki de asé añárar Amirul Muhtaram Abu Ammar sáf asé, ibá óiti añárar Moulana Mustak sáf, zedíkin niki añárar endilla oinno oinno jomator lidar ókkol ziín asó, hátiyar dóriya beggínottún buzón saá. Kella añárar hálot ehón mumikká zaiyóre hondilla óibo de. Onorá só, ekkaná gorí suk háñçai, zedún NUG gormenor, mani hátiyar ola asé, itarár awazottún Rohingya hoddúr dure, Rohingyare de asé hoddúr dure rakér, yíanoréu mafi só. Zibá ehón Arkanor mazé Mog bagi, zibá Mog bagi, Mog terrorist group ibáye de asé, duniyare háñsa mica zanaiyóre, Rohingyalla ki gat kuredde, Rohingyar hon fón banadde, Rohingyare hon fánot mazé félaibolla rasta tuadde, onorattún yíanoréu huciyar, moza laibo ottún dekíti, tarár hotáre moza laibo de hodún añárar Rohingya asé, taráre biccác goríbo de hodún Rohingya asé. Toi báiyain, yíanoré hoó zadde hás gorí. Toi ehón militari kuwot, militari hóde ibáre de asé, se China óiti, India óiti, endilla ziín niki aterafor mulluk asé. Itará de asé, mumikká zai, bút kulibo, bútot mazé ódde militari age zendilla kanun soli aiccé, ne oinor zobanar mazé, búto bút óibo, kanuno kanun táibo de, militari atot loiyóre. Héndilla zodi rasta bone dóile, añárar hái ki? Añárar rasta ki bonibo? Añára to murár bútore así. Añárar freedom fighter ókkol murár bútore ziín baár gorí accíl, iín murár bútore zaibo. Mani sairó bái milli en hoiyóre zodi murár bútore zaiyóre nelibo de thaimor mazé, itará añáráre war hoçaile gorá foribó, añárattún yían onorattún malumat táka foribó. Héçe milli en hoiyóre zaibo de dhái ibáreyo, hás gorí ARSA group zibá asé, cúruttu lóti ahér foijjonto zibá koumor raitolla buli báfa sinta, koumolla buli de asé ham cúru goijjé, jomat ibáttún sobse beggúnottu bec báfon sá. Aziya jomat ibáre baár kule nelaibolla fonok. Yá de asé Allar rahámot óiyoré Rohingya koum beggín ektelaf sára mille de ók. Yá de asé, duniyaye de asé, mani tiní gurufore ekkánot zoma gorí maribar sistem báippe de ók. Bormar militariye báippe de ók. Onorattú e hotáre bicí gour gorón sá, bicí báfa sinta gorón sá. Bormar militari, mani takot ziín zomar, takot ziín asé. Aijjó de asé, Bormar militari takot de asé, komzuri óiye de yían dehá no zar. Ar NUG government zibá asé, ibá takot loiyóre, aziya tará zodi dec faiyé de óileyo, Ruáinggare hoddúr rakédde. Ruáinggare siyasotor mazé, Ruáinggar bútottu kessú tarár bútore siyasi gorédde endilla báiyain asé. Iíne de asé Ruáinggare hoddúr hókkor bútore foóñsai faribó de. Ar cúruttu zodi tarár bútore zodi hóloli táke de óito gile, gollot táke de óito gile, iín ahérettu keéngorí hítara de asé koumor mani dase sóiyi uore, koumore sóiyi uore rasta tani faribó. Onorattún yiánore báfi raká foribó. Kiyólla hás gorí moidan, cuppe cuppe zibá niki dase añára defayi jihad zibá añára salu rakkílam, Arkanor zobinot añárar bainde salu raikké. Ibá óilde sobse ala jihad, ibár mazé añárattún dase moidanot neeli kélaiyó no forer, zetúnot añár muntu foijjé etúnot mazé hótom gorí don, zetúnot añár muntu dase mukabalat aiccé, etúnot dase añáttu tíyaiyóre mukabala goron. Ibár mazé dase militari hókumotoró na komzuri, yá Mog bagi hoódde itararó komzuri, honíkiye dec yíanoré kobza gorí no faron. Honíkiye dec yíanoré kobza gorí añár banai no faron. Yían óilde sobse añárar kiyólla komzuri kuwot de tolla, añárar modot, sairó hottú modot no foóñsedde tolla, Islamor modot añára no faidde tolla, añárattú e sistem loiyóre zinda tákonnán behétor. Arkanor zobinor mazé zinda tákonnán añárálla sobse betar. Te etolla hoitó saidde bái ain. Añára aziya dikela diyóre sairó jomat milli héen hoiyóre zettór mazé dase moidanot zaiyum. Moidanor mazé beggín añára kúci banaiyóre añára jihatoré dase lorai banaiyóre zettót gorá cúru goríyum. Hétunor mazé añárar ouror abostá yó hóraf asé, añárar doriyar abostá yó hóraf asé. Iínoré añára kontrol gorí faijjum de dur, añárar kuwot nai de, héndilla óile añárálla dase ekkuare fana óibar sinno óibo. Te ar dase ze Mog hoóra, Mog bagi ibá dase añárar beci beci kottor ducmon hoilé sobse Mog bagi ibá. Mog bagi ibá, ibáre komzur gorí fariyó. Incállah, Allaye zodi añárar jihadi baindor rahám goijjé de óile jihadi baindor kuwot loiyóre Mog bagi ibálla añárattú tensen lowa no foribó. Illa hókumotolla, hókumotor militari ibálla beci tensen lowa foribó. Kiyólla yián óilde ekkán beci kimoti zaga. Kimoti Arkan hoóde yián duniyair mazé tara banaiyóre tinnán kun beci ehón dase hótara halot soler de ér bútore. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe my YouTube channel.